Уизар хурс эфиры телепроект Рӕстдзинад йӕ куыст райдыдта. Абон у финалӕн йӕ цыппӕрӕм хай. Нырма хыодисджытӕ къордтыл уыдысты дихтӕ, ӕмӕ сын ерыс кӕнын ӕнцон уыд. Ныр уавӕр фӕивта. Цыппӕрӕм хай конд у ӕрмӕстдӕр иу турӕй. Абон нӕм ис авд хайадисӕг, ӕмӕ уыдонӕй чысыл фӕстӕдӕр дыууӕ бахъӕудзӕн проект ныууадзын. Нӕ цытджын жюри Тыбылты Александры номыл паддзахадон университеты лектор Кокойты Тарзан. Тыбылты Александры номыл паддзахадон университеты лектор, историк Гаглойты Белла. Ирыстоны сгуыхт ахуыргӕнӕг Гӕбӕраты Фатимӕ. Ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы ахуыргӕнӕг Тыбылты Анна. Тынг хорз. Финалы цыппӕрӕм хайы темӕ у рӕстдзинады къорды уӕнгты ӕрцахст. Абон лӕмбынӕг базонгӕдзыстӕм ацы къорды мадӕлон ӕвзаг ӕмӕ сӕ адӕмы тыххӕй цы зын цардвӕндагыл рацыдысты, уыимӕ. Нырол нӕ ерыс райдайӕм ӕмӕ фыццаг байхъусӕм нӕ горӕты ӕхсӕзӕм скъолайӕ Къудухты Валерьямӕ. Ирыстоны истори рагзамантӕй фӕстӕмӕ йемыдзаг у трагикон цаутӕй. Ирон адӕм рафтыдысты сӕрибардзинад ӕмӕ нацийы размӕдзыды сӕрыл тохты. Ирыстоны истори рагзамантӕй фӕстӕмӕ йемыдзаг у трагикон цаутӕй. Ирон адӕм рафтыдысты сӕрибардзинад ӕмӕ нацийы размӕдзыды сӕрыл тохты. Иуыл тынгдӕр тыхстысты нӕ гуырдзиаг сыхӕгтӕй. Уымӕн ӕвдисӕн сты бирӕ историон цаутӕ. Ивгъуыд ӕнусы цыппорӕм фӕндзӕм азты Хуссар Ирыстоны ирӕттӕ бавзӕрстой культон геноцид. Ирон фыссынад арӕзт ӕрцыд гуырдзиаг алфавиты бындурыл ӕмӕ уый тасы ӕппӕрста ирон адӕмы. Рӕстдзинады къорд дӕр уымӕн ӕрцыд арӕзт. Рӕстдзинады къорд арӕзт куы ӕрцыд, уӕд йӕ куыст райдыдта сусӕгӕй. Горӕты къуымты гӕххӕттытӕ ӕндадзын куы райдыдтой, уӕд цыбыр рӕстӕгмӕ горӕты фӕзындысты милицийы кусджытӕ ӕмӕ райдыдтой агурын, чи сӕ ӕндадзы, уыдоны. Зилгӕ кодтой сӕ фӕдыл, фӕлӕ се рцахсыныл нӕ тагъд кодтой. Ӕвӕццӕгӕн сӕ фӕндыдис ӕппӕт организацийы уӕнгты дӕр ӕрцахсын. Уониты Владимирӕн ордер фыст ӕрцыд 1951 азы майы мӕйы, фӕлӕ йӕ ӕхсгӕ та ӕркодтой августы. Къорды иннӕ уӕнгты дӕр цалдӕр боны мидӕг ӕрцахстой. Арвыстой сӕ Тбилисмӕ. Тбилисы сӕ сбадын кодтой хицӕн къамироты, ӕмӕ-иу сӕ арӕх фарста слестгӕнӕг Джапаридзе. Владимиры иу хатт бафарста слестгӕнӕг, зӕгъгӕ, дӕхи аххосджыныл нымайыс, горӕты листовкӕтӕ кӕй ӕндӕгътай, уый тыххӕй. Уый йын загъта, зӕгъгӕ, рӕдийгӕ ӕрмӕст уым фӕкодтон, ӕмӕ сӕ Сталиниры бӕсты Мӕскуыйы кӕй нӕ боныхӕстон. Иу инӕларӕй фарста, рӕстдзинады къорд цӕмӕн сарӕзтой, уымӕй. Уый йын радзырдта, алфавит гуырдзиаг алфавитыл ивд кӕй ӕрцыд, уый тыххӕй, ӕмӕ сӕ уый кӕй сразӕнгард кодта къорд саразынмӕ. Хъуыддаг куы бамбӕрста инӕлар, уӕдӕй дарддӕр ницӕмӕйуал бафарста. Уый бамбӕрста, уый сын фаг кӕй нӕу, цӕмӕй сӕ банымайой аххосджынтыл. Владимир иу хатт камерӕйы бадгӕйӕ фехъуыста ирон зарӕг. Ӕмӕ ӕцӕгӕйдӕр Бекъойты Александры камерӕ уыд ӕввахс, ӕмӕ уый уырдыгӕй зарыдис Къостайы Додой. Гасситы Лёва цы камерӕйы бадт, уымӕй бафарстой ирон адӕмы гимнӕй. Уый дӕр сын азарыд Додой. Лёвайы камерӕйы уыд чысыл хуынкъ, уырдыгӕй уынг хорз зынд. Владимиры уынджы куы федта, ӕддӕмӕ сӕ куы ракодтой уыцы рӕстӕджы, уӕд ӕм йӕ номӕй ныхъхъӕр кодта. Уый йӕ фехъуыста ӕмӕ ӕрыхснырста. Ӕхснырсын кӕддӕр сӕ къорды уыд нысан. Фарста-иу сыл кӕм уыд, уыцы стъолыл Лёва ныффыста «Дорогой друг». Фӕстӕдӕр ӕй бакаст Владимир ӕмӕ йӕ базыдта Лёвайы фыст кӕй у. Ӕрыгон лӕппутӕ, кӕцытӕ сдзырдтой сӕ мадӕлон ӕвзаджы бартыл, ӕрцыдысты тӕрхонгонд. Фӕаххосджын сӕ кодтой куыд советтон хицауады ныхмӕ рацӕуджытӕ, афтӕ. Фыццаг алкӕмӕн дӕр хъуамӕ радтаиккой фӕйнӕ дыууын фондз азы. Фӕстӕдӕр 55 азы радтой ӕрмӕстдӕр Уаниты Владимирӕн, куыд Рӕстдзинады къорд аразӕг, афтӕ. Бекъойты Георгийӕн радтой 8 азы, иннӕтӕн та фӕйнӕ 10 азы. Арвыстой сӕ Сыбырмӕ. Ахӕстоны бавзӕрстой бирӕ фыдӕбӕттӕ ӕмӕ хъизӕмӕрттӕ. Алкӕмӕн дӕр сӕ йӕ зӕрдӕ дзырдта сӕ райгуырӕн бӕстӕимӕ, рӕсугъд фидӕнимӕ ӕмӕ сын уый дӕтта тых. Ахӕстоны бадгӕйӕ Хазбийыл чидӕр дам-думтӕ апарахат кодта, зӕгъгӕ, уый йе мбӕлтты ауӕй кодта. Уӕд ӕм Хазби бартхъирӕн кодта. Фӕстӕдӕр уыцы лӕджы чидӕр амардта ӕмӕ йӕ фӕкодтой Хазбийы ӕфсон. Рахастой йӕм марыны тӕрхон. Стӕй сӕ тӕрхон фӕивтой ӕмӕ ма йӕ азтӕм бафтыдтой. Хазби ахӕстоны зын уавӕрты йӕ тых нӕ саста, нывӕзта ӕмдзӕвгӕтӕ. Ныффыссыны уавӕр ын сын нӕ уыд ӕмӕ сӕ хъуыды кодта ӕнӕкӕсгӕйӕ. 1954 азы Берияйы ӕрцахсыны фӕстӕ Уаниты Владимир арвыста хъаст Централон комитетмӕ ӕмӕ йе мбӕлттимӕ сӕрибаргонд ӕрцыдысты Хазбийы йеддӕмӕ. Ӕрыздӕхтысты сӕ райгуырӕн бӕстӕмӕ. Фӕстӕдӕр Хазби дӕр ӕрыздӕхт Ирыстонмӕ. Рӕстдзинады къорды ӕрыгон лӕппутӕ уыдысты ӕцӕг патриоттӕ сӕ райгуырӕн бӕстӕйӕн, ӕмӕ сӕ ном рох макуы хъуамӕ уа. Торзон хъусӕм дӕ. Хорз зыдта Валерия къорды тыххӕй. Йӕ ныхас уыди ӕмбаргӕ, Занель кӕй басӕттӕ кодта йӕхи, ӕмӕ йӕ райдиан чысыл фӕтыхсти, фӕлӕ уымӕн ницы у. Афтӕ банымайӕн, как будто нӕ фӕтыхсти. Ӕмӕ мӕ ногӕй райдыдта. Фӕлӕ сӕйрагдӕр цы зӕгъынмӕ хъавыди, уый хорз разыдта. Мӕ мах базыдтам уый, къорды уӕнгтӕ ӕфхӕрд кӕй цыдысты иууыл ӕвзӕрдӕр уавӕрты. Мӕ Валерийӕн бантысти махӕнӕй раргом кодта. Бузныг дын, Валерия. Фатима хъусӕм дӕм. Тарзанимӕ иуылдӕр разы дӕн. Валерияны хорз радӕтта ӕрмӕг. Уаниты Владимир ма уым фыссы, Гуырдзыстоны ахӕстӕтты цы фыдӕбӕттӕ федтой, уыцы дудгӕбӕттӕ. Иу ран афтӕ бакастӕн, зӕгъгӕ, Владимир фыццаг бонты ахӕстоны кӕрдзын дӕр нӕ хордта, уымӕн ӕмӕ ахӕстон уыди мыстытӕй йедзаг. Ме йӕм лӕбурдтой йӕхимӕ. Ӕмӕ йӕ хӕринаг уыдонӕй дӕтта. Ме йӕм кӕсджытӕй иу куы загъта, цӕмӕн нӕ хӕрыс, ам хъуамӕ ныммӕлай, уӕд ын афтӕ фыццаг уал, дам, мӕ мыстытӕ бафсадут. Мӕ, дам, нӕм уыдон ма вналысты, дам, нӕм хиад рӕвналут. Ахӕм дудгӕбӕттӕ уыдысты уыдонмӕ. Ӕцӕгӕйдӕр уыцы фондз лӕппуйыл сӕ ном сӕфт хъуамӕ ма уа. Алыбон дӕр сыл кой кӕнӕм. Ӕмӕ нын Валерия хаудӕттӕ ноджы нӕ цӕстытыл ауайын кодта. Стыр бузныг, Валерия. Раздӕр хъуамӕ мал фӕрӕдыдай сужег, цас фӕдзырдтай, цас дзурыс мӕ. Иннӕ иууылдӕр хорз уыди, хорзӕй радӕтты. Бузныг дын. Бела хъусӕм дӕм. Ӕз ын кӕй ферхӕстни ӕ текстӕ ку байдӕдта кӕсун, уомӕ мӕ къус нӕдӕр ӕрдардтон. Ӕз куд историк, куд ахургӕнӕг, афтӕ фулдӕр хъустун текстти мидӕг цы информаци радӕттин Валерия гьӕумӕ. Уый тыххӕй мӕ ӕз зонын, хасы рӕстдзинады къордыл тынг цъус информаци. Мӕ мӕхицӕн дӕр ӕй нӕ барын ӕмӕ йӕ нӕ историктӕн дӕр нӕ барын. Херым мӕ сыл арф хабӕрттӕ мӕ арф ныхӕстӕ, арф чингуытӕ фыст кӕй не рцыдысты. Сӕмӕн хасы адӕм сӕхимӕ райстой нӕхъӕн Ирыстоны адӕмы тох рӕстдзинады номыл. Ома, ахъуыды ма кӕнут, сосӕй уыдысты. Мӕнӕ сӕ афтӕ куы фӕзӕгъын байдайынц, иу къухы арм куы баиу кӕной, хӕуыйас, фӕлӕ сӕхимӕ райстой нӕхъӕн Иры адӕмы рыст мӕ тох рӕстдзинадыл, мадӕлон ӕвзагыл, рӕсугъд сомбоныл. Мӕ мӕхи ахӕм хъуыдыйыл ӕрцахстон, сӕннӕ гӕнӕн уыди, мӕ сыл херынмӕ дӕр ахӕм бирӕ парахат информаци скӕной нӕ научный институт ӕмӕ сӕ афтӕ лыстӕг информаци нӕ, фӕлӕ парахат информаци сӕннӕ хъуамӕ зыдтаиккой нӕ сывӕллӕттӕ. Дыккаг та мӕ хъус ӕрдардтон, Валерия алы хатт дӕр куы рахизын байдайы, уӕд вӕййы йӕ рахызтӕй, мӕн афтӕ цыма текстӕн йе нкъарӕнтӕ радӕтты йӕ хуызӕй дӕр, афтӕ. Ендӕр та ну, трагикон историйы цауты тыххӕй зӕрдта. Ӕмӕ, конечно, йӕ ныхасы гъӕд дӕр уыди фӕлмӕн, иугъӕдон, мӕ зӕрдӕмӕ ссӕуы. Мӕхимӕ афтӕ фӕнысан кӕнын, ахӕм уӕззау хабӕртты тыххӕй ӕвӕццӕгӕн нӕй гӕнӕн мӕ тагъд кӕна сывӕллон дӕр. Фӕлӕ ма мӕ кӕронбӕттӕны фӕнды бахахх кӕнын, проектӕн йӕ тых этапӕй-этапмӕ ноджы тынгӕй-тынгдӕр гом кӕны. Ахъуыды ма кӕнут, бакусын кодтой сывӕллӕтты дӕр, ахуыргӕнджыты дӕр, цӕмӕй ацы информаци чи нӕ зыдта, алкӕмӕн архивтӕм хизӕн нӕй, алчи ацы хабӕрттӕ афтӕ лӕмбынӕг нӕ зыдта, ӕмӕ проекты тых кӕйонг у, чи сӕм хъусы, чи сӕ уыны, уыдон базондзысты, цы хуызӕн хъизӕмӕртты сӕрты рахызтис ирон адӕм. Мӕ уӕлдай та мӕнӕ куыд загъта Валерия, тынг хорз кӕронбӕттӕн скодта йӕ текстӕн Хӕдоны нӕмттӕ та рох хъуамӕ макуы уой. Бузныг дын, Валерия, тынг мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди дӕ раныхас. Бузныг, Белла. Онно хъусӕм дӕм дӕр. Валерия, абон бирӕ хуыздӕр уыдтӕ, ӕвӕццӕгӕн фылдӕр бакуыстай, дӕ рӕдыдтытӕ дӕр сраст кодтай ӕмӕ мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыдтӕ. Арфӕ дын кӕнын, ӕнтыстджын у. Куыд алкӕцы ӕвзонг адӕймагӕн, афтӕ рӕстдзинады къорды уӕнгтӕй алкӕмӕн дӕр йӕхи бӕллицтӕ уыд. Фӕлӕ сӕ сӕ бӕллицтӕ бахъуыд сӕ адӕмы сӕраппондӕн ӕрхӕссын. Уӕдӕ ацы къорды уӕнгтӕ уый аккаг сты ӕмӕ сын сӕ нӕмттӕ зонӕм. Байхъусӕм нӕ горӕты аивӕдты лицейӕ Кокойты Кристинӕмӕ. Нӕ уӕздан хистӕртӕ, нӕ буц ӕрыгон фӕлтӕр! Нӕ зӕрдыл ӕрдарӕм, нӕ адӕмы историйы талынгдӕр рӕстӕджы цырагъ судзын чи нӕ фӕтарст, уыдоны. 1905 азы Цхинвалы, уӕды Сталиниры сӕрмӕ ӕрӕнцадысты уӕззау ӕлвӕсты дзӕмӕй хӕхтӕ, Ирыстоны ӕнусон хъахъхъӕнджытӕ. Дӕлдӕр, комы, хӕстӕй ӕвирхъаудӕр хъуыддаг ӕвзӕрди. Адӕмӕн сабыргай стонынмӕ хъавыдысты йӕ уд, йе взаг. Ирон дамгъӕтӕ зонгӕ ӕмӕ нӕртон нымадтой ӕцӕгӕлоныл. Сывӕллӕтты скъолайы тыххӕй фыссын кодтой сӕ сыхӕгты взагыл, цух сӕ кодтой сӕ фыдӕлтимӕ бастдзинадӕй. Зӕронд адӕм кодтой Къостайы чингуытыл, кӕцытӕ кӕстӕртӕн сӕ бон кӕсын нӕ уыд. Растдӕр уыцы рӕстӕджы ӕхсӕвыгон къултыл фӕзынди листовкӕтӕ. Горӕты буарыл судзинты хуызӕн. Ирыстон райхъал у, мӕлы де взаг. Уыцы ныхӕстӕ Гуырдзыстоны ӕдасдзинады слестгӕнджыты цӕстытӕ басыгътой. Ӕнӕмӕнгӕ патриоттыл цуан кӕнын райдыдтой. Тбилисы хицауады серьезонӕй тыхсын кодта змӕлд рӕстдзинады архайд. Фӕстаг ӕхсӕвӕр 1905 фыццӕгӕм азы зымӕг уыд уӕлдай уазал. Рӕстдзинады архайджытӕ зыдтой, кӕсгӕ сӕм кӕй кӕнынц. Сӕ ахсты размӕ ӕхсӕв ӕрӕмбырд сты фӕстаг хатт. Уыдон хуымӕтӕджы бадтысты, хордтой дзул ӕмӕ ныхас кодтой фидӕны тыххӕй. Хазби бакаст йӕ ног ӕмдзӕвгӕтӕ. Уыдон рӕстӕгмӕ сидтытӕ нӕ уыд, фӕлӕ ӕрмӕстдӕр ӕнӕкӕрон ӕмӕ риссаг уарзондзинад Ирыстонмӕ. 1905 фыццӕгӕм азы кӕрон, 1905 дыккӕгӕм азы райдиан. Ахстыты сӕйраг уылӕнтӕ райдыдтой 1905 фыццӕгӕм азы. Сау машинӕтӕ цыдысты аххосджынты хӕдзӕрттӕм. Фылдӕр хатт ӕхсӕвыгон, цӕмӕй бонӕй адӕмы хсӕн змӕстытӕ ма взарын кодтаиккой. Уагъд ӕрцыдысты ӕдӕппӕт басгӕрстытӕ. Истой хисӕрмагонд боныгтӕ, поэзийы къухфыстытӕ ӕмӕ цыфӕнды гӕххӕттытӕ дӕр. Хазби къорд разамонӕг уыд фыццаг ӕрцахстой уыдонӕй сӕ иу. Йӕ цӕстытыл уадысты Къуыдары комы ӕппӕт рис ӕмӕ ӕппӕт хъару. Уый уыд поэт. Ӕмӕ поэт алкӕмӕй раздӕр банкъары адӕмы рис. Абон куы ныссабырӕм, сабыргай загъта Хазбийы ӕмбӕлттӕн, уӕд нӕ райсом хӕхтӕ нӕ нӕмттӕ ферох кӕндзысты. Ӕцӕг ирон дзырдад фӕстаг чи ӕрымыса, уыдон стӕм. Слестгӕнджытӕ сцин кодтой. Ссардтой сидтыты проекттӕ, кӕцытӕ уыдонӕн ӕмдзӕвгӕтӕ нӕ уыдысты, Фӕлӕ антисоветон змӕсты материалон бӕлвырдгӕнӕнтӕ. Уаниты Владимир. Уый поэт нӕ уыд, ахуыргонд уыд. Йӕ зонд цыфӕнды кардӕй тӕссагдӕр кӕмӕн уыд, ахӕм. Йӕ зонадон фиппаинӕгтӕ йын байстой ӕмӕ фыстӕджытӕ. Стӕй сӕ фӕстӕдӕр радӕттой куыд антисоветон корреспонденци. Ныппӕрстой сӕ Гуырдзыстоны уымӕл ӕмӕ тӕфгӕнӕг ныккӕндты. Уым сӕ райгуырӕн арвӕй дард легендарон фондз лӕппуйӕн райдыдта ӕцӕг зындон. Психологон ӕмӕ физикон методты бын нӕ фынӕй, ӕххормаг, уазал ныккӕндты бадгӕ, уыдон равдыстой ирон лӕджы тых ӕмӕ ӕнӕфӕцудгӕ уд. Уыдон ӕй фидарӕй зыдтой, ацы бӕстӕ мадӕлон ӕвзагмӕ уарзондзинады аргъ сӕрибардзинад кӕй у. Се фондз дӕр равдыстой ӕнӕбауырнинаг хъӕбатырдзинад. Габуты Хазби, Уанеты Владимир, Джиоты Зауыр, Гасситы Лев ӕмӕ Бекъойты Георги нӕ ныууагътой сӕ фӕндаг. Уыдон дзырдтой, зӕгъгӕ, мах советон хицауады ныхмӕ не стӕм. Мах стӕм нӕ адӕмы ӕмӕ не взаджы скуынӕг кӕныны ныхмӕ. Домдтой кириллицӕ ӕрыздӕхт. Домдтой ирон скъолатӕ. Гуырдзыстоны цӕсты уый уыдис буржуазон национализм. Историйы цӕсты та хъайтардзинады бӕрзонддӕр хъуыддаг. Сӕ тӕрхон уӕд цыбыр ӕмӕ ӕгъатыр. 25 азы ахӕстоны. Ӕнусы цыппӕрӕм хай. Дыууыназдзыд лӕппутӕн уый уыд ӕнӕхъӕн цард. Ныппырх сты гулагыл. Хазбийы арвыстой Сыбыры ихтӕм, Владимиры та мордоваг лагерьтӕм. Фӕлӕ ӕрцыд диссаг. Рӕстдзинады хъӕлӕс райхъуыст. Уым дӕр Мӕскуыйы бамбӕрстой адӕмы афтӕ ныппырх кӕнын кӕй нӕй. Хуссар Ирыстон фӕстӕмӕ ӕрыздӕхт кириллицӕмӕ, ирон скъолатӕ та сӕ куыд снӕуӕг кодтой. Рацыд дӕсгай азтӕ. Се фондз дӕр фӕстӕмӕ ӕрыздӕхтысты Ирыстонмӕ. Зӕронд, сӕ сӕртӕ фӕурс сты, фӕлӕ ӕрттиваг цӕстытимӕ. Уыдон схызтысты Цхинвалы уынгты ӕмӕ хъуыстой, сывӕллӕттӕ иронау куыд хъӕр кӕнынц, уый. Хазби лӕууыд, кӕддӕр цы скъолайыл ӕндӕгъта листовкӕтӕ, уый раз. Йӕ цӕстытӕ рыхгӕдта ӕмӕ ныццин кодта. Йӕ уды хъуыддаг фӕуӕлахиз. Дзырдтӕ разындысты рӕстӕгӕй тыхджындӕр ӕмӕ ахӕстӕттӕй тыхджындӕр. Рӕстдзинады организаци нӕ уыд хуымӕтӕг. Уый уыд нӕ адӕмы тыххӕй куывд, хъӕрӕй дзырд нӕ тӕссагдӕр сахаты. Фатима хъусӕм дӕ. Роппал, дохуыргӕнинаг. Цы хъуамӕ зӕгъон? Иуылдӕр хорз. Йӕ текстӕн куы бакӕсын, уӕд иуыл фӕдызӕрдыг вӕййы, сахуыр ӕй кӕндзӕн. Фӕлӕ Элина ахӕм хорз чызг у, мӕ сыл фӕтых вӕййы иуылдӕр. Ерын Валериямӕ дӕр куы хъуыстон, мӕ Элинамӕ дӕр куы хъуыстон, уӕд мӕм ахӕм фӕндыр цыдис. Ӕмӕ зӕгъын, ацырӕ къордыл тынг цъус ӕрмӕг ис. Ма цы сывӕллӕттӕн сӕ текстытӕ иууылдӕр куыд брошюрӕ, афтӕ мыхуыргонд куы рцӕуиккой, куы сӕ средакци кӕниккой ӕмӕ сын сӕ куы рауадзиккой, цӕмӕй абон мах куыд тынг тыхсӕм ӕрмӕгӕй, фидӕнмӕ дӕр чи зоны, исчи куса ӕмӕ сын уа ахӕм ӕрмӕджытӕ. Ӕви мӕнмӕ гӕсгӕ хорз хъуыды у. Белла куыд уыдис? Йӕ фыццаг хъуыдытӕй куыддӕриддӕр Кристина загъта, афтӕмӕ бафӕндыд базонын текстыл чи куыста, уый. Уый тыххӕй мӕ текстыл зынди хуымӕтӕг фыст нӕу, хуымӕтӕг адӕймагы фыст нӕу, ахуыргӕнӕгы фыст дӕр нӕ уыди. Рдунты куыд загътон, афтӕ куыд историк, афтӕ ӕз мӕ хъус фӕдарын, ӕрмӕгӕй спайда кодтой, цы информацийӕ бахастой, кӕрӕдзийыл сӕ куыд бабастой ӕмӕ ӕддӕмӕ цы хуызы радӕттынц ахуыргӕнинаг. Ӕмӕ йӕ мӕнӕ хирӕн бамбӕрстон, йӕ мады куыст кӕй у. Мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕсыд текстӕн йе рмӕг. Мӕ уӕлдай тынгдӕр та фӕзынд, фӕсыд мӕ зӕрдӕмӕ Кристинӕйӕн йӕ ныхасы гъӕд. Уый афтӕ хорз мӕ ахӕм дзӕбӕх интонациимӕ радӕтта текст, мӕ мӕнӕ цыма афтӕ документалон кинойы кадртӕм кастӕн, афтӕ уыдтӕн ӕз иннӕты. Тӕн ницы зонын, фӕлӕ мӕ сӕстыты раз мӕнӕ афтӕ ивтой кадртӕ, ахӕм дзӕбӕх интонациимӕ ракаст йӕ текст Кристина. Йӕ цӕсгом дӕр афтӕ. Йӕ цӕсгом дӕр афтӕ уыди, йӕ фадбарст дӕр тынг рӕсугъд у. Бирӕ хатт вӕййын байдауы мӕ хорз фыст текст, фӕлӕ сывӕллонӕн йӕ фадбарст нӕ фӕамонын байдауы, ахӕм гъӕд раттын, фӕлӕ астӕккӕ тынг гармоничный, тынг хорз баст ӕрцыдис алцыдӕр ацы моменты. Мӕ мӕ уӕлдай тас фӕнды зӕгъын, сагӕй дӕр арф бавнӕлдта тексты ацы рӕстдзинады къорды уӕнгты тыххӕй автор тынг раст ныхас сын ссардта. Ирон адӕмӕн хӕдон уыдысты сырах, куыд сырах, сӕмӕ ома. Иннӕтӕ дӕр хӕдоны архайды фӕстӕ кӕнут хъуамӕ ссыгъдаиккой мӕ сӕ фарсмӕ балӕудаиккой, кӕнут та бынтон мӕнӕ Хуыцау бахизӕд зынгхуыст мӕ фӕстӕмӕ аздӕхтаиккой. Мӕн та фӕнды зӕгъын нӕ кӕстӕр фӕлтӕрӕн, мӕнӕ сӕ хъусын, сӕ дудгӕбонтӕ, сӕ тухӕнты сӕрты рахызтысты, уыдон, цӕмӕй бахъахъхъӕной мадӕлон ӕвзаг. Нӕ сын уыди фадат, нӕ сын уыди уавӕртӕ, фӕлӕ йыл куыстой, цӕмӕй ма амӕла, ма ахуысса. Ирон нацийӕн уа уыцы фадат, мӕ мадӕлон ӕвзагыл дзурой. Мӕ сымахӕн та алы, алырдӕм дӕр уын ис уыцы фадӕттӕ ӕмӕ хъуамӕ пайда кӕнат. Афтӕ ӕвзӕр састӕй дӕр ӕм хъуамӕ ма кӕсат, нӕмбӕлгӕ каст дӕр ӕм хъуамӕ ма, фӕлӕ йыл хъуамӕ кусат, дзурат, архайат, парахат кӕнат. Мӕнӕн дӕр мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди Германовнайы хъуыды. Ӕвӕццӕгӕн ӕмбӕлы ӕмӕ бакусӕм, ӕрмӕг раттӕм ӕмӕ йӕ фылдӕр адӕм фехъусой. Ноджыдӕр ма зӕгъын, алкӕмӕн архивтӕм бахизӕн нӕй, алчи ацы историтӕ нӕ фӕзоны. Мӕ ма уӕлдай тынгдӕр мӕнӕ Уанеты Владимиры кой ракодтай уӕлдай тынгдӕр, зӕй зонын сӕмӕн. Фыстгонд ӕрцыди уый фӕрцы, сӕ хъизӕмӕрттӕ уый фӕрцы зонӕм мах фӕлтӕр дӕр. Ӕмӕ йӕ ӕз рыййӕфтон, махмӕ-иу арӕх ӕрбауазӕг кодта йӕхи, ӕртымбыл кодта рмӕг бахахӕй кӕнджынӕн. Йӕ хӕдон куыд срагъуыдысты, уый дӕр афтӕ ӕрбатымбыл кодта рмӕг. Мӕнӕ репресситы чи бахаудта ирон нацийӕн сӕ равзаргӕ адӕмы тыххӕй, мӕ сӕ иу хорз чиныг бахаста. Мӕ мын мӕ фыды фыды кой дӕр ӕркодта, фарс дӕр мӕ агуырдта. Мӕ мӕнӕ херын бамбӕрстон, сӕхуызӕн куыст бакодта, тынг хорз куыст бакодта. Ӕндӕра бынтон сагӕй дӕр фесӕфтаид уыдонӕн сӕ архайд историйы этапты. Ноджыдӕр мӕ фӕнды зӕгъын бузныг ацы проектӕн, чи рымысыди, чи йыл сархайдта, чи йыл архайы. Уый у нахуыр диссаг проект, ахсджиаг проект. Мӕ мӕ уырны, ӕмӕ дарддӕр дӕр мӕнӕ ахӕм хорз хъуыдытӕ именно проекты фӕрцы райхӕлдзысты ӕмӕ сӕ фылдӕр адӕм хъусджын. Торзон куыд у, фӕцыдис сӕ хъуыды дӕ зӕрдӕмӕ? Текст чи сарӕзта, нӕ зонын. Фӕлӕ чидӕриддӕр уыдис, уый ӕнӕмӕнгӕй дӕр хайджын у ирон ӕвзаджы аив ӕмӕ кӕлӕнӕй. Мӕнӕ Хелен Кристина цы текст радзырдта, уый у аивадон уацмысы хуызӕн. Авторы хсӕнӕй спайда кодта мӕнӕ сабарӕнтӕй мӕ метафоратӕ йӕ райдианы. Мӕнӕ раст загъта Бела, мӕ къуым сабадти. Мӕ нӕ зонын, йӕ мадӕ иунӕгӕй куыд ратдзӕнӕ юмористой текст дӕр. Ӕмӕ Кристина тынг рӕсугъд, стӕй йӕ хъӕлӕсыуаг чи уыди, мӕнӕ ахӕм сӕгӕй дӕр куыд хъӕуы, ахӕм текст чи у, ахӕм хъӕлӕсыуагӕй йӕ разырдта, цӕмӕй зӕрдӕмӕ хъара. Мӕн тынг рӕсугъд рауади. Стӕй ма йӕ хорздзинад уый мидӕг ис, ӕмӕ къорды уӕнгтӕ иу сӕрдар хицӕнӕй ӕрзырдта. Хазбийыл дӕр ӕмӕ Валодяйыл дӕр. Иннӕты кой дӕр кӕдзӕй скодта, фӕлӕ хӕдон уӕддӕр мӕнӕ аивадмӕ ӕввахсдӕр чи уыди, ӕвзагыл тынгдӕр чи тыхсти, ӕмӕ мидӕгӕй йӕ рис кӕмӕ хӕлбуц кодта, ӕмӕ хӕудон уыдысты Хазбимӕ Валодя. Генер мӕнӕ Бела куыд загъта, Ӕз се ппӕты дӕр рыййӕфтон. Мӕ семӕ бирӕ фӕныхас кодтон. Мӕнӕ ерын Сӕрмӕги фӕсчырсыди Володяйӕн чиныг дӕр рацыди, ӕз хабӕртты нӕ. Фӕлӕ уыдон стӕ разырдтой. Уыдонӕн фыссӕн дӕр нӕй, мӕ сын дзурӕн дӕр нӕй. Уыдон стӕ бавзӕрстой хӕусы никкӕнды Гуырдзыстоны, уый зӕххон адӕймаг нӕ бавзӕрстаид. Ӕмӕ аразгӕ дӕр уымӕн кодтой, цӕмӕй мауал ссарӕн уый. Уымӕн ме мбӕрстой, ходонмӕ хордыгӕй куы ивӕрзой, уӕд нӕ мӕнгӕй дӕр Ирыстонӕн кад кӕндзысты. Мӕ сӕ хъуыды уыди, цӕмӕй мауал ссӕрибар уой, мӕ сын алы фыдмитӕ кодтой, физикон ӕгъдауӕй дӕр ма сын гӕнӕн куыд уыди, мӕнӕ сӕ материалтӕ хӕумӕй дӕр. Йе нӕхӕдӕг ӕрхъуыды кӕнут, Сталин куы амарди, уӕд иу уысмы фӕстӕ Берияйы дӕр ӕрцахстой мӕ уый дӕр рагӕрах кодтой. Ӕмӕ хӕусы Берияйы амарды фӕстӕ Советон Цӕдисы адӕм сулӕфыдысты иууылдӕр. Уӕлдайдӕр мах, мах хуызӕн чысыл адӕмтӕ. Хрущевӕн уый цъус чидӕртӕ зоны. Фӕлӕ мӕнӕ сӕрмагонд органты чи куыста, уыдонӕй патриоттӕ бирӕ уыди, мӕ сӕ уыдон зыдтой. Хрущевӕн йӕ удхӕссӕг уыдысты гуырджы ӕмӕ гуырджиӕгтӕ се ппӕт дӕр. Йӕ уд у ӕнгӕл. Сталины дӕр гуырджиаг хуыдта. Сӕмӕн уымӕн ӕмӕ йӕ фырт уартӕ пъланы куы уыди, уӕд ын ӕй уӕгъд кӕнын кодта. Мӕ Сталин йӕхи лӕппуйы дӕр нӕ баивта, мӕ Хрущевы лӕппуйы куыд баивтай. Мӕ уый йӕ зӕрдӕйы нывӕрдта, уымӕн амарди, нал раздӕхти. Ӕмӕ стӕй куы ссыди йӕхӕдӕг паддзахады сӕргълӕууӕгӕй, уӕд Сталинӕн хорз лӕппу уыди, Вася, летчик, почти Герой Советского Союза. Ме рцахстам, уый дӕр ахӕстон амарди. Мӕ ма йӕ хъуыдыйы уыди, уый сӕдӕрхатты архайдта, цӕмӕй Гуырдзыстоны гуырдзиӕгтӕ сдепортаци кӕна уырдыгӕй иуылдӕр, фӕлӕ йын нӕ бантысти. Йӕ хъуыдыйы уыди, цӕмӕй Гуырдзыстоны гуырдзиаг ма уыдаид. Мӕнӕ фӕстӕмӕ кӕй кодта Хрущев, уӕлӕсӕгат Кавказы адӕмты, хӕрдӕм къуымӕрвыстаид гуырдзиӕгты. Мӕ Брежнев переворот сарӕзта ӕмӕ йын нал бантысти. Хрущев тынг архайдта, цӕмӕй дыууӕ Ирыстон баиудаиккой. Уыдӕттӕ дӕр ничи зоны. Мӕ иу зӕрдӕй мӕнӕ куыд загъта Кристина, куы рыздӕхтысты, куы ссӕрибар сты, уӕд кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, сӕ зӕрдӕтӕ барухс сты. Кӕд ӕфхӕрд баййӕфтой, уӕддӕр банкъардтой сӕ сӕрибардзинад. Мӕ сын кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕхсызгон уыди мӕ бирӕ рӕстӕг дӕсгай ноджыдӕр лӕггад кодтой Ирыстон ӕмӕ ирон ӕвзагӕн, ирон аив зӕрдӕн. Мӕ уымӕ гӕсгӕ Кристина бӕдӕйнаг мӕ зӕрдӕ барухси, мӕ кӕддӕриддӕр бузныг дӕ. Онно хъусӕм дӕм. Кристина стабилон хайадисӕг у. Уарзы йӕхиуыл кусын, ӕмӕ стӕй йӕ куыст дӕр ам бӕрӕгӕй разыны. Ӕмӕ дын уымӕ гӕсгӕ стыр бузныг. Ныр та байхъусӕм Табуты Владиславмӕ, аивӕдты лицейӕ. Ивгъуыд ӕнусы цыппӕрӕмӕй фӕндзӕм азты хуссарирыстойнаг ирӕттӕ бавзӕрстой культурон размӕ геноцид, ома ӕхгӕд ӕрцыдысты ирон скъолатӕ. Ахуырады системӕ арӕзт ӕрцыд гуырдзиаг ӕмӕ уырыссаг ӕвзӕгтыл, ӕмӕ ирон ӕвзаг та иуварс аззад. Уыцы рӕстӕджы партийы уынаффӕтимӕ куыннӕ сразы уыдаис, уӕд дӕхи къухӕй дӕхицӕн тӕрхон рахастаис. 1937 азы Хуссар Ирыстоны зондджын ӕмӕ ахуыргонд интеллигенци куынӕг ӕрцыдысты. Чи ма дзы баззад, уыдон сӕ цардӕн тарстысты ӕмӕ ницы дзырдтой. Уыцы хъуыддаг кӕй зӕрдӕмӕ нӕ цыд, национ хиӕмбарынады ӕнкъарӕнтӕ кӕй зӕрдӕйы агайдтой, уыдон та цыдысты репресси. Гуырдзиаг алфавит конд куы рцыд скъолаты, уӕд уый иуыл тынгдӕр бандӕвта студентты ӕмӕ ахуыргӕнинӕгтыл. Ӕфхӕрд ма баййӕфтой техникумы, училищейы, скъолаты ӕмӕ институты ахуыргӕнджытӕ, кӕцытӕ баззадысты ӕнӕкуыстӕй. Бынӕттон хицауад ӕмӕ чекисттӕ сӕ хъус дардтой, цӕмӕй мацы змӕстытӕ уыдаид. Фӕлӕ студентты хсӕн сӕ ныхмӕ уыд ныхӕстӕ, ӕмӕ сӕ ахстой. Хъысмӕт мадӕлон ӕвзаджы бахъахъхъӕныны тыххӕй драмон фӕстиуджытӕм кӕй ӕркодта, уыдон уыдысты фондз лӕппуйы. Уанеты Владимир, Габуты Хазби, Джиоты Зауыр, Гасситы Лёва ӕмӕ Бекъойты Гоги. Уыдон сарӕзтой 1949 азы дӕластӕрдон къорд «Рӕстдзинад». Лӕппутӕй бадтысты Габуты Хазбитӕм ӕмӕ йӕ фыстой прокламацитӕ. Уыдон хъуамӕ даиккой уӕндон, цӕмӕй сыл адӕм баууӕндыдаиккой ӕмӕ сӕ сӕ фынӕйӕ райхъал кодтаиккой. Ацы лӕппутӕ партийы архайдыл ӕмӕ хъуыддӕгтыл ӕууӕндыдысты. Ныфс сӕ уыдис, рӕстдзинад кӕй фӕуӕлахиз уыдзӕн, куыддӕриддӕр Мӕскуы базона хъуыддӕгтӕ, уӕд. Уыдон ӕнхъӕлдтой, ирон скъолатӕ ӕхгӕд ӕрцыдысты гуырдзыйы политикӕмӕ гӕсгӕ. Лӕппутӕ бонӕй бадтысты театры раз ӕмӕ сӕ хъус дардтой, Мӕскуыйӕ кӕд исчи ӕрцыд ӕмӕ уазӕгдонмӕ бацыд. Лӕппутӕй ныхӕстой прокламацитӕ горӕты алы къуымты. Баныхӕстой сӕ дыууӕ хатты. Чекисттӕ бӕстӕ сӕ сӕрыл систой. Уыдонмӕ афтӕ кастис, ӕмӕ сӕ бынӕттӕй цы ахуыргӕнджытӕ ист ӕрцыдысты, уыдон сты, ӕмӕ сӕ уыдоны ӕхсӕн агуырдтой. Прокламациты тыххӕй сӕ адӕм ӕмбӕрстой. Ӕмбырдтӕ арӕзтой ӕмӕ дзырдтой, сӕ цӕрӕнбон бирӕ, чи сӕ ныффыста, уыдонӕн. Уыцы рӕстӕджы горӕты цъус машинӕтӕ уыд, фӕлӕ дзы цы уыд, уыдон ратӕх-батӕх кодтой, агуырдтой сӕ. Лӕппуты ма фӕндыд ӕртыккаг хатт прокламацитӕ ныммыхуыр кӕнын, фӕлӕ сӕ Хазби нӕ бауагъта, зӕгъгӕ нӕ ӕнцон ӕрцахсдзысты. Габуты Хазби хӕдзары ныффыста прокламаци ног хъуыдыимӕ. Лӕппутӕм ӕй радта, цӕмӕй йӕ уыдон сӕ хӕдзӕртты фӕфылдӕр кӕной ӕмӕ йӕ горӕты ахӕлиу кӕной Сталины гуырӕнбонмӕ. Фӕлӕ уыцы хъуыддаг тынг тӕссаг уыд. Лӕппуты базыдтой, фӕлӕ сӕ нӕ ахстой. Сӕ фӕстӕ зылдысты, цӕмӕй ма ноджы искӕйты ӕрцахстаиккой. 1955 азы августы ӕрцахстой Уанеты Владимиры, куыд сӕ раздзог, афтӕ. Стӕй ӕрцахстой иннӕты дӕр ӕмӕ сӕ амидӕг кодтой Тбилисы. Къорд рӕстдзинад та рахуыдтой куыд антисоветтон, кӕцыйы хайадисджытӕ цӕттӕ кодтой хотыхджын растад советтон хицауады ныхмӕ. Уыдон нӕ зыдтой, ӕмӕ лӕппутӕн сӕ тох уыд ирон ӕвзаг ӕмӕ дыууӕ Ирыстон баиу кӕныны тыххӕй. Уанеты Владимиры куы фарстой, зӕгъгӕ, раздзог ды дӕ, уӕд уый уӕндонӕй дзырдта, уый кӕй у раздзог, цӕмӕй йе мбӕлттӕм уыйбӕрц азым ма ӕрхаудаид. Гуырдзиаг чекисттӕ архайдтой, цӕмӕй лӕппутӕ кӕрӕдзи ныхмӕ скӕной, фӕлӕ сӕ уый нӕ бантыст. Габуты Хазби йӕхицӕнӕй дардтой. Ӕмӕ лӕппуты ардыдтой, зӕгъгӕ уӕ уый ауӕй кодта. Фӕлӕ лӕппуты уыдӕттӕ нӕ уырныдтой, хъӕбатырӕй лӕууыдысты сӕ ныхмӕ. Сӕ хъӕбатырдзинад ӕмӕ сӕ иудзинад гуырдзыйы хуылфы тас уагътой ӕмӕ архайдтой, цӕмӕй сын фылдӕр азтӕ радтой. Уанеты Владимирӕн радтой дыууын фондз азы, иннӕтӕн та дӕсгай азтӕ. Бекъойты Гогийӕн радтой аст азы. Лӕппутӕ ахӕстоны цы дудгӕбӕттӕ бавзӕрстой, уыдон хицӕн историтӕ сты. Сыбыры хай сӕ фӕкодтой. 1953 азы Сталин куы амард, Берия та ахст ӕрцыд, уӕд сын сӕ хъуыддӕгтӕм нӕуӕгӕй ӕркастысты ӕмӕ сӕ сраст кодтой. Уӕдӕ ахӕм диссаджы удыхъӕды хъысмӕтӕй стыр ӕфхӕрд баййафӕг адӕймӕгты тыххӕй хъӕуы дзурын, хъӕуы сын кад кӕнын. Сӕ нӕмттӕ та ирон историйы къуымой фыст сыгъзӕрин дамгъӕтӕй. Тынгдӕр ӕм чи фӕхыл кӕнджи? Фатима Белла Анна Витарзон. Влад алцыдӕр, алцыдӕр дын уыди, дӕ хъӕлӕсы тембр дӕр уыди. Текст дӕр хорз текст уыди, радӕтта йӕ хорз, фӕлӕ уыцы къуыхцытӕ. Мӕ зӕрдӕмӕ нӕ фӕцыдысты, Влад. Фылдӕр бакусын дӕ хъуыдыйӕдтыг. Нӕуи та дын бузныг. Онно хъусӕн дӕм. Владислав, дӕхӕдӕг мумнӕй зӕгъ, цӕмӕ фӕрӕдыдтӕ? Дӕ текст зыдтой, хорз райдыдтой тынг. Мӕ тыхстӕ? Мӕ уымӕй розмӕ никуы тыхстӕ, мӕ бон скодтой. Уымӕн сыппорӕй Владислав, тынг хорз текст ын уыди, тынг хорзӕй райдыдтой, йӕ райдионӕй тынг мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдис, фӕлӕ дын тыхсын нал ӕмбӕлы. Уӕлдай дӕр иунӕг лӕппу дӕ уыйос чызджыты хсӕнмӕ. Бузныг. Беллы хъусӕндӕм. Ӕз ӕм нӕ хыл кӕнын. Владислав, бамбӕрстон дын дӕ тыхстдзинад дӕр. Текст хорз вӕрд уыди. Дӕ разы цы хӕс уыди, ӕвӕццӕгӕн, уый. Дӕ фӕндыди сӕххӕст кӕнын, фӕлӕ тыхстӕн йӕ хабар афтӕ уымӕн ис. Мӕнӕн уӕлдай ӕхсызгон вӕййы ахуыргӕнинаг нӕуӕг информаци куы бабӕтты кӕнут, ахӕм текст куы радӕтты, зӕрдӕмӕ ӕнкъаргӕ текст куы радӕтты, уӕд. Ӕз фылдӕр ууыл бацин кӕнын. Ӕз рӕдыдтытӕм арӕх мӕ хъус не рдарӕн. Хайтауди ахӕм текст. Мӕнӕ загътай, Уанеты Владимиры кой та скодтат, мӕ та мӕ фӕнды бахахх кӕнын. Кӕсут, ома архайды фӕрцы дӕр гӕнӕн и тох кӕнын, мӕ ныхасы фӕрцы дӕр и гӕнӕн и тох кӕнын. Уанеты Владимирӕн бантыст ныхасы фӕрцы ирон адӕмӕн ныууазын, мӕнӕ Сирохы бынаты бынаты сын чи балӕууыди, ахӕм нӕмттӕ. Сымах дӕр сӕ зонут. Йӕ ӕрмӕгы фӕрцы, мӕнӕ херын проекты фӕрцы та ноджы фылдӕр адӕм фехъусдзысты мӕ базондзысты. Уанеты Владимирӕн йӕ бон ссис мӕ ахӕм хабӕрттыл ӕркой кӕна стемӕ ӕрфысса, кӕсытӕ мӕнӕ шал поколенийӕ хъал кӕнынц мӕ базмӕлын кӕнынц, мӕ вдисынц. Ома, мӕнӕ хеуӕд хасы къорды фарсмӕ адӕм куы балӕууыдаид, мӕ сӕ афтӕ гуырдзиаг хамхара тугцъиртӕн куы нӕ бауагътаиккой ӕрчахсын, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, ашы тӕккӕ ахӕм трагикон цаутӕ ӕмӕ этаптыл дӕр нӕ зыдтаиккам. Чи зоны, куыд азылдаид сӕ сӕрд, чи зоны, куыд азылдаид сӕ тох ӕмӕ салсдӕртӕ сын бантыстаид саразын. Фӕлӕ та нын ӕй фенын кодтой, кӕрӕдзийыл куы нӕ хӕссой ирон адӕм, иу адӕймагы сӕрыл дӕр куы нӕ дзурой ӕмӕ знаг мидӕгӕй куы тых кӕна, уӕд ирон адӕмӕн сӕ сӕфт у тагъд. Сӕ сӕрды бонтӕй балхӕдтой уыдон, цӕмӕй махӕн нӕ бон уа кусын, дзурын, архайын ӕмӕ ахӕм нӕмтты кой кӕнын, ерын. Сӕ сӕрды бонтӕй. Арӕх-иу нӕм цыдысты, арӕх-иу кой кодтой, мӕ-иу иу ныхас ӕмхуызонӕй зыдтой Гасситы Лёва дӕр, Уанеты Владимир дӕр, ома махӕн, дам, нӕ разы уыди ахӕм адӕмы архайд нӕ сӕстыты раз куыд пример. Мӕ, дам, махӕн дӕр нӕ уыди цӕлгӕнӕн. Мӕ-иу сӕ куы фарстой, халӕ-ма чи кӕмӕ уӕхи барстат, уӕд-иу загътой афтӕ Гаглойты Рутен, Тыбылты Александр, Бедзина, Косты. Мӕ уӕззау, уӕззау цъимадын уыди. Ды та молодец. Дорзон хъусӕн дӕм дӕумӕ дӕр. Владислав ӕвзӕр нӕ уыди. Родӕттын сыхъ уыди, уый родӕтта. Текст хорз арӕзт уыди. Фӕлӕ сӕттӕ дӕр уыди, ерын тыхсгӕ дӕр нӕ зонын сӕ фӕкодтой, фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ чысыл тагъд кодтой. Тагъд. Мӕ иу хъуыдыйад хъуамӕ иннӕ йӕхӕдӕг дома. Таурӕгъон текст афтӕ у, хъуамӕ иу хъуыдыйад куы фӕсайфӕд кӕнӕд, уӕд ӕй сӕрмӕ хизы иннӕ, йӕ фӕстӕ цы хъуамӕ рацӕуй. Мӕ ды тагъд кодтай мӕ иуӕй нал ацахстай. Кӕсы хъуыдыйад. Мӕ хӕуимӕ дӕр ӕдыджджинад. Ӕгӕр тагъд кодтай. Ӕнӕ сындӕгдӕр куы зыдтаис, уӕд дӕ никуы ферох уыдаиккой. Уымӕн мӕ сӕттӕ дӕ кӕсын дӕ. Нӕ дӕ зӕрдыл бадар, нӕ тынг хорз уыди, тембер ялсы дӕр ӕй хорз зыдтай. Хӕлӕсуагӕй. Молодец. Иу дӕр бузныг. Мохтон бадзыстам иннӕ къуыри финалы цыппӕрӕм хойы.